Bonjour Loïs. Oui, bonjour Christelle, bonjour azot tout, i artrouv anou dan Kosa la fé. É nou sot mont azot zimaz manifestan an fé, pardon, foto vénézuélien Ronald Shemid, la gagn le pri World Press 2018. É na in fotograf franco-laosien, li lé La Rényon, é ali osi, li la ranport pri la. Oui, té an 2001, li apèl Yen Lam Duc, é an 2001, li la fé in travay su l'Irak, su bann domoun l'Irak, é si na in mo i fo retenir avèk fotograf la, Christelle, sé rèspé. Rèspé pou sak li la viv, rèspé pou son kalité travay teknik, rèspé osi pou tout sak li la mont dan son bann zimaz, bann zimaz ousa nou oi bann timoun, sak lé dan malizé, bann moun ke sa pèrsone té oir pa. É na lasosiasion i apèl Solidarité avèk Kiltir, la fé ni ali isi pou koz ansanm bann marmay La Rényon. É bin, kan li rakont son bann zistoir bann marmay la, bin, i donn sa. Dé, troi foto i pas, bann marmay i arèt kozé. Zot lé sézi par sak zot i voi. Bann zimaz la guèr, bann zimaz bann zenn manzèl la gingn le kou, tortiré, violé. Lé promié foto ke ma regardé la, té asé boulvèrsan pou moin, tromatizan, nou va dir, parske sé pa bann tèm ke tout demoun la labitid regardé. On va dir, na labitid regard sa dan reportaz ou dan journal, mé pa voir sa su rézo sosio, voir dé jan kom lé tèl ki lé, é pa ke lé photoshopé, lé mié aranzé, nou va dir. Yen Lam Duc i rakont azot zistoir néna dèrièr bann zimaz la. Zistoir demoun té rod pa traka kom zot, solman la guèr la pété, zot vi la shanzé. Lenny té atann pa viv lèkspérians la kan li la ni lisé. Pou moin, sété in zourné normal, té sava lékol, koman. É la, apré sé 2 zèr la, épi parèy, mi koné, avan, mi voyé reportaz sur la guerre en Irak é tou. Mé mintnan, ke dir amoin ke le foto ke na la pou mont anou, li la été laba, zis an fas de sa, é ke zordi, li vien mont anou sa, fransman, sé pa in vandredi normal, sa. Que faire une photo, c'est anticiper. O fir mezir, bann zélèv promièr S lisé Louis Payen Saint-Paul i konpran le boug i koz èk zot té in bot pipol. Li la shap Laos, son péi, par bato. Kan li té kroi li té sové, banna la mèt ali la zol, ansanm bonpé de réfuzié. Pangar té kroi zot té bann danzéré kominis. Ils nous ont enfermés dans les camps avec des barbelés, des miradors. Et quand je suis arrivé en France, quand j'ai vu, quand j'ai étudié la Seconde Guerre mondiale, j'ai dit, mais sur les Juifs, j'ai dit, ben, j'ai vécu comme les Juifs, mais de proportions moindres. J'avais eu des miradors, je me suis échappé pour pouvoir vivre dehors, ramené, battu par les militaires thaïs pendant, j'ai l'impression, ça m'a marqué, quoi, ça m'a vraiment marqué. Apré sa, li la gingn shapé, li la ariv an Frans pou fé zétid bozar, ziska li la désid fé foto pou rakont sak bann demoun té viv. Li la fayi èksplozé èk bonbardman l'Irak, pa pou sa, li sé in tèt brilé. On porte un gilet pare-balles qui fait 30, 40 kilos et un casque, puis le matériel, il fait moins 5, il fait 50 degrés, et la fin de journée, vous avez le dos cassé, quoi. Donc, parfois, on prend des photographes de, bon, moi, je me considère pas comme un photographe de guerre, mais un photographe de guerre comme quelqu'un kamikaze, mais c'est pas vrai. On connaît le terrain, on doit connaître le terrain, on doit connaître les dangers, on doit aussi prendre des précautions. So bat koz la la shanj vizion bann marmay lisé, ke soi su d'guèr, violans, zot relasion ant zot, mèm si zot tout néna bébèt téléfone pou tir foto, zot i oir pi sa mèm fason astèr. Sur, on va dire, les réseaux sociaux ke nou néna, nou lé bann jenn, ke nou voi sirtou nout tèt, alor ke ali, on va dir, li sort in limaz ke sé konmsi nou pé voir koué li la regardé, koué li la pasé, nou pé voir apépré son bann vizion ali. Ça a autant d'importance que ce soit que la littérature ou un autre art, en fait, parce que on a démontré aujourd'hui que, ben, la littérature, i mont anou l'histoire, ce que la pasé avant, i lès in témoignaz, en fait. Et la photographie, c'est le même affaire, sauf que nou néna in représentation directe de ce que la pasé. Et cette fois-ci, ben, nou néna le témoignage réel de la chose, quoi. Nou ne va pas imaginer approximativement, mais nou va voir directement le truc. Azot osi, lé paré pou mèt in aparèy dan zot kou pou alé fé foto an Siri ou dan péi ousa k lé sho ? Impossible. Tro pèr. Laba, bonm, bonm, tousa la. Ah, lé danzéré. Lé danzéré. Sa se voi, sé in, koman ? Sé in tèt dir. In tèt dir, mé in boug sinp ki na rienk lanvi partaz kiltir domoun pou donn la min pou viv ansanm. Voilà. Voilà, pou bann gayar zimaz, Loïs. É ali osi té fotograf dan zournal, astèr li la désid vir par koté nouvèl téknolozi. Oui, Thierry Villandeuil, li fé bonpé zané, in, li té fé fé divèr, politik, sosial, li té vang-vang in pé partou dan lil, son aparèy foto dan son kou. Solman sa, na in afèr i fé bril son kèr. Sé zafèr-la, sé lo kiltir. Nout kiltir, li trouv navé pa asé lantouraz otour kiltir nout péi. Pou sela, li la désid rouv Culture Click. Mèt anlèr sak domoun i fé dan son bann zimaz, té promié métié Thierry Villandeuil. Fotograf dan zournal, li la désid poz son aparèy pou rouv in nouvo fenèt su sak i spas La Rényon. Ansanm Culture Click, sit web li la fé, poin triaz, ti bal la kour ziska bann zartis konsékan, li vé amont tout lo pé. Sé in sit web lé vréman aksésib a tout lo monn. An plis ke sa, mi pans ke sera in promièr, sé avèk laplikasion télésharzab ki lé gratui, ke tout lo monn va rotrouvé pou télésharzé. Afin, bin, mintnan, tout lo monn i koné, mintnan, lé si zot téléfone. Mé nora plis de pratik, alor, a vnir si bann zévènman, a parl dé zartis, tousa. Zot va rotrouv azot ladan. Promié lartik té pou Cathy, Cathy Toave, i fé bat lo kèr si Mangavol. Par koté, èl i sobat pou mèt anlèr bann madam loséan Indien. Dan Culture Click, èl la di son fon d'kèr su Galigalang. C'est un projet qui porte sur toutes les cultures de l'océan Indien. Donc c'était un partage avec la culture indienne, la culture mahoraise, la culture malgache et La Réunion, et porté par la voix des femmes. Donc une quarantaine de femmes. Et moi, mi té un petit peu le moteur de tout ça. Et dans ce premier article, donc, qui figure sur Culture Click, eh ben, il fait une mise en lumière sur cet événement-là. Èk Culture Click, in instan, ou oi sak i spas. Sito ou marsh dan somin, ou koné pa koué fo fé, ala lazanda. Mé na pa rienk sa, Thierry Villandeuil la désid fé in léspas pou tout kalité manifestasion i tienbo kiltir nout péi. Ansanm fon d'kèr, zartik, foto. Parl de zot véki, de zot zistoir, sirtou se koté-la, bin, in koté pa tonbé dan loubli, an guillemets osi, bin, ke nou va parl de kiltirèl, mé sirtou de kiltirèl osi. Sa pé èt in fèt shinoi, sa pé èt in fèt zarab, in fèt malbar, bin, nou lé ladan osi. Nou èmré bien partaz sa osi atravèr nout sit, atravèr dé dirèk konm in marsh su lo fé, atravèr la fèt Gouandi, tousala, bin, nou sa partaz tousala osi. In fason itiliz bann nouvo téknolozi, zénès i èm bien sa, modèrnité, pou dir banna, larg pa zot rasine rényoné, sa mèm kalité zot lé né. Voilà, Culture Click i rouv su in nouvo lané indou, Vilambi Andou, Poutandou Vash Toukal, Christelle. Poutandou Vash Toukal, 5119 pou tout bann tamoul. Alor, néna bonpé lanimasion in pé partou La Rényon, bonpé lanimasion, zot i pé artrouvé su Culture Click Réunion. É néna bann konsèr osi, Loïs. Oui, néna, alor, zot la vi dan reportaz, nou la vi Cathy Toave. Cathy Toave, aswar, lé Kabardok èk Simon Gavol, 21 èr. É pou sak lé dan Lès, néna konsèr René Lacaille èk Marmaille, laba, Bichic, Saint-Benoît. É zot spéktak azot té, yèr o soir, téat Luc Donat o Tampon, la konpagni Dans en l'air la fine fé in kréasion i apèl Le Poids de la Joie. Alor, mi koné pa si Eric Languet, le boug la konpagni Dans en l'air, la pans in ti pé Cité de la Joie. Rapèl, sété film avèk Patrick Swayze laba, par koté Calcutta. É mi koné pa, an tou ka, sak ma lé sir, sé ke li la travay ansanm bann Zindien laba, par koté Tamil Nadu. É se lékspérians-la, li la désid fé partaz sa ansanm bann marmay lisé Pierre Poivre Saint-Joseph. Two main ideas for this residency. La shèz, la tab, tout par koté, sal pèrmanans lisé Pierre Poivre la transformé. Tapi la pran plas, Eric, èk son lékip konpagni Dans en l'air, i fé bann dernié réglaz ansanm zartis indien, la ni donn la min pou in rézidans ansanm bann liséin. On partage nos processus de création aussi à nous et on les donne aux lycéens et voir ce qu'ils en font. La créativité, c'est quelque chose qui est absolument, qui est important partout. C'est pas seulement la créativité artistique, mais dans n'importe quel métier, on est obligé d'être créatif de toute façon, de s'adapter, et cetera. Dès qu'il y a un problème, de créer la solution. Trouv solision par garant sak i koz, sak i koz pa, sak i koz kréol, fransé, sak i koz anglé, tamoul. Zot mèt astèr i apèl pasians. Parce que souvent, du français, on va en anglais, de l'anglais au tamoul, du tamoul à la langue des signes, et après ça refait le chemin inverse. Faut savoir prendre ce temps. En fait, ça, c'est à partir du moment où on accepte ce genre de deal, il faut arriver à, ben oui, aussi à accepter que, ben voilà, les choses vont prendre plus de temps. Le tan, in zafèr lé pa parèy si ou lé La Rényon, sinonsa l'Inde, diférans i mank pa. Marmay lisé la gingn in ti lapèrsu ansanm Shruti, in dansèz shenaï. C'est des enfants qui travaillent. C'est pas facile de réussir sa vie, de gagner sa vie. C'est pas comme ici où l'école est gratuite, alors que eux, ils doivent, il y en a qui n'ont pas l'école, donc ils doivent absolument aller travailler dans les routes, en dehors de ça. Enfin. Mi san amoin shansé parske mi di amoin ke mi na aksé a lékol gratuitman, ke mi na de bone kondision de vi, mi pé manzé a ma fin, na plin de shoz ki fé ke mi grandi korèkteman, ke lé an favèr de ma kroisans, an fèt, alor ke na bonpé d'Indien laba ki na pa la mèm shans. Oh, I love it. Shruti la éksplik banna traka mondializasion i fé su son péi. Koman pouvoir larzan la oblij azot shanj zot manièr. Astèr, zot lé oblizé donn in ti moné par si, in ti moné par la, pou bann zafèr sinp, pou alé lékol, pas zot pèrmi, soign azot. In the olden days, Dan tan lontan, sistèm té trouv moiyin pou pran soin demoun. Mèm si ou té mizèr, ou gro zozo, té pa grav. Shakinn navé son ti koin zardin, té pa la pèn kour lopital doktèr. Té fé pous dé ti plant géri tout. Té bon konmsa mèm. Erèzman, lar lé ankor la pou réaprann fèrm lé zié, rouv le kèr, trouv bann dalon pou donn la min, pran konsians, shakinn i désid koman li fé son shemin é ansanm ki. C'est plus un exercice de confiance. Donc, en gros, on est complètement en charge de certaines personnes et on doit faire en sorte qu'on n'a pas d'accident. Et bah, c'est un exercice un petit peu à l'image de la vie. De temps en temps, lé un petit peu compliqué, lâche prise et juste fé konfians demoun otour de ou. Et là, on n'a pas vraiment le choix, on doit faire, c'est tout. An plis la dans èk bann profésionèl, marmay lisé la aprann lang dé sign tamoul, yoga, kriket, pou mèt anlèr la joi néna dan l'Inde la. La joi ke lé kashèt andan tout demoun, la joi ke lé vré, pa sa ki afish zis pou fé zoli. É lèr lé arivé pou mont in kou Zaviron, retrouv Raymond Lucas. Oui, pou koz in ti pié d'boi, son bann fèy lé listré. In ti pié d'boi té menasé, in ti pié d'boi ke lasosiasion l'APN, bann dalon plant èk la natir, la gingn sové. Ti pié d'boi la, i apèl boi amèr. Fi pa su son non, li lé dou mèm pou nout santé. Le premier signal d'alarme l'a été tiré par un boug envoyé en mission à La Réunion dans une lettre du 31 décembre 1857. Li signal au pouvoir central ke plant-la i komans a raréfié su nout lil. Poukwé ? Parske li té forteman itilizé é ke li té i sogn dé ta, dé ta, dé ta de mo. Pou komansé, la fièv tifoïd é tout katégori de fièv trè dir. Li té i soign osi la gout. Parske té in pé rish, té manz bon manzé, la gout té moung azot. Ébin, zot la koni ke se boi amèr la té i élimine lasid irik. Té i soign dé maladi, zanr refroidisman, té i toush le poumon, lé bronsh, le katar. Oué, bann grip, movèz grip. Té i soign mèm lé maladi vénérièn. Sak moin la apri su se plant-la, puisque mes recherches remontent depuis les années 1800, c'est des témoignages de médecins ou de botanistes ke lété de passage à La Réunion é ke la ékri, zot la sèrtifié ke lizaz ke bann gramoun té fé lontan, navé dé zéfé pozitif, lété trè éfikas pou lé mo k'il soignait. C'est du génie pour nos gramoun d'avoir pu trouver tous ces remèdes dans ce ti plant-la, alors que c'est une plante endémique de Mascareignes. Sa vé dir ke zot té i sort déor laba an Europ, si lay zot navé zinformasion, si pèrsil zot navé zinformasion, si in ta de shoz, mé la-dsi, sé zot ke la dékouvèr. É la, nou néna in devoir de mémoir, dabor pou sé zanpirik ke la dékouv sa, sé de véritab siantifik. Nou doi rèspèkté le travay. Mé nout promièr obligasion, sé de semé é planté se ti pié d'boi la, parske li la pankor tout di. Boi amèr, sa lé bon mèm. É kom di Raymond, nou koné pa ankor tout sak li lé kapab sobat kom maladi, tèlman li lé gayar pou bonpé maladi mèm. Na ankor zafèr pou dékouvèr, alor. Oui. Kosa la fé la fini pou sèt semèn, Loïs ? Oui, bin, nou artrouv la semèn proshèn, Christelle. Semèn proshèn, zot tout, é ankor pou tann dou, Vash Toukal 5119 pou tout bann tamoul. Voilà, le message est passé. Ou la mèt out zoli shemiz zone, an plis, pou lokazion. Ah, bin, té fo fé onèr, hein. Voilà, à la semaine prochaine, à samedi prochain, Loïs. Samedi prochain.